kita tang dari kita hom pai arni alom pipar long eklang dari pungara tu sang long lei pu abiota iklang alom ti nang ni lem secretary koi pen nang ni PC ratakan kan pakar bisa tan kita Choro parpik lo kar biang long media team la pen parte public TV news la pen parte North East News atum ni long ke bang pen nang hum report ni li atuma choro parpik lo nang atum aki claim ke dam long se la son le anam pa jadun bom nan ai long lo social media long thek long tarapung arat atum ing long ke dora tum sang ke nang ke long li usai long lo bonta hadakan dipu pen ke ni di long kan si ni li si wan lo la pen dak pen ke atum chepon lo la ke ni li blames under lo ni li blames episode asi nili ailong lo social media long thek long lo la pen ningduk lo da pen ke asang ni long pra chiklong long che pon pon lo seta asang a pen choklim li athe belun at edat plote asang nangli dun ati seta nangli anda ni pidun bom lo la pen da pen ke pon hai hui hadak to bara garia bara he ke ni anchinin de seta asang ni chiklong long ta chedudun long lo la pen asang piat unji pamani li pudan de theke ke sort do shortage do bonse tame asli bang ronote asli tibira mo next sachi klota puch andun long hour size tipi nai polo sita non ke pachitang theke dat aposin dan sang dan ning dublo asi tara pungarat phanili ka chungri hala na tum chingwai pamira next ke bang ya chiklo pe na tum chingwai pen ka chiron ponji phanili tar pungara phan chungri lo ni de blames branch hala dago la se hala so alangit men na hadak ni blames under episode lo alang li da kam claim ke korte ram singh kru alang si no ma claim bom bom alang ni le basor lo bom ene ka dilong ni le palong a member lo ni le constituency under puri poselang ke ni le constituency long amune si cheplang lo dari pungara tum kadowe ala pu sang pon pa ang dak ponong lo aho da ling aho penge 50 bags aho penge 57 bag khala ke bear ling lo la fingerprint kan si bear mar so ting si bang ko exact ke protect ni tamane up down wa so bostu ke nili tarapungarat according je ma chuning ri la pen ada kami claim pi kolte ram singh bang chuning halo non next pen ke bang ye hot ke in ba hakhi che ban ra sang pon husame dak pen ke pon ra pes pen ni chuning ri lo athe asang ke dor chelang prong ason si meji achina tum tarpunga ra sumkrung ke dam ke bang ke hello nili mithang ka chikloni ba da fingerprint en lo nili mithang theklong lo tarapung along dim bang ke bang pendak dolamanang sunan gari ke dam bang in pen phargo thom chu hadak asang long poi lin ke beji aposi nim thang da chin solo seta na tum tarpunga rat ka bor inai bang halo non next pen ke la lin ke belong tun lin kora phol lin thong ke belong phana tum aadhar card chesing non September 15 pen October 15 nom ta kimi a member ke baba dinja phan la pa kimi ration card banai long po la alo tena tum kidang bang pen asap khoros chipleng mu chat pola posi 300 me ma a kidang ke bang across kidang pen asang ke long ke kom komande bang ko beldun po long hu da pon da ning dublo la sik long bel je phan na tum mi thang le kai ke da chirok to pe du phani li tar pungara phan chuni ri la